Oi, phaikhe de, malwng ni bwkha. Ma, ma khenai de. Chini bwsa bwtwi bo bujok tongkha. Buphuru kasinai, buphuru bosinai, chwng bwsa bulungkha. O, haila hai. Malai na hamya sangla. Chwng tei bwswk tongsinai, bura buri chwngkha bwle, chamni bwsa mangnai tongkha. Chini chobai khe bro ba tongo. Nogo no, oi malung, ya phaikhe de. Ima tam khainai di. Phaikhe di ma. Kaham khe school do thang, tuition do thang. Kaham khe thang. Kaham khe thang di. Daily, daily thani chobai school rogo, private rok thani tena masa masa rang rok thang tuition rogo. Kaham khe school do thang, private thang, kaham khe pori di. Ama kaham khe thang. Miss kori khe, miss kori khe thani tuition rogo. Ima kona kaham khe pori wani tuition thang le tong. Mai rok thani. Kaham khe thani ma. Miss ta khe di, tuition rok miss ta khe di. Khana chwngbo sinani tini no jaga rok phagwi ma kalangni bwlwi jaga tolaha. Jaga rok pha pha ma kalangni phaile chwngbo sok thwngna le tongya bwrwi ang sakhe thwinai. Phiya khe tosa bwkhna chala jaga rok tolaha ma kalangni bwlwi sinani tini no phagwi kha. Bwsa ma chwngno sto. Swngnai le jorani phale swngnai abo sisinai. Swng manwi phale nogo. O bono bo bon bukhuk twi bo mwng aswk le khna ma lenai bo se tma hin tma hinya chwng mang je chwng aro kalangna hinbai le wngya jaga bo. Swngmani phiya khe bon college swngnai ya do wngkha. Bo se ta tuition bo thang bo thang sto. Biyang thangkha sto tuition bo thang bo thang thangya do tairo do tongkha. Sika sini. Kaipha sa gorib rok bai le kaiya. Tini bai ya le kaiya, gorib bai le tma kisa le tini chwng tini rok kha. Tini bai ya le kaiya. Bono se kau thaya thaini rok se swng manai nai. Tma hin tma hinya bon bukhuk twi bo ma khna nai ble. Ma khna phiya khe hamjwk bo tma jan ba mangno, kaham jan do mangno, chaya jan do mangno, bwlai je jani pasu. Bini tai se tma jaba khaino ka, tma jan ba mangno, bini tai se sisna. Ei, paidi ba, tamo aswk ri tongkha. Ani jima nasing mani. Rang kwrwi bila ani le. Ang tuition no khe da. Thanglai nai ko bag rok khaijak wngya de. Ih, cherai, tuition se poriya chwng khai. Nai di, bag de tubu. Ang le buma, buma kaisa ni bwsla. Norok buji di. Kaini jaga tuition no muni nogo sajak. Kaisa jaga ni bwrwi rok bai chao, kaisa jaga ni tuition ni. Oha noklai si kokbar di, ang o dol no se nasingana bo ta phainai chwnglai ma porinai nok poriya kho tongni chwnglai ma porinai. Ang nasing da nasing thanglai ta. Nasing ni ta ek logi thanglai na. Tamsa dokan nage buise bara. Thanglai abono time rok bo saimiya ta koita baji kha tuition time rok songwi tongkhna. Hapan borok betlele ro. Norok bai tongkhele ang pore hwnkhe bak para thanglai si. Oh, selong le bas, mas khe ho. Hoi. Pede, pede. Ba. Tam. NS bai silai. Tam ni payment de bo. Ta sino second hand ya. Tam abo tam. Ya. Ba, bo paina ka. Tani di. Nai tang. Na tini, tini lai bike bai thangsinai. Bike bai thangya, tini chwng char jon ka ya tibe chwng. Ba, seleka dili dili hini thani. Ba, bike na. Bike bai ya khile bro. Ba, dine dine tam chwng dam bari sabo. Rang khe dam bari no. Bin bike tang liya ma yu. Bin bike sa pa ro rom ne. Ei, tang tang di. Ni se rong bike ka ni se bike kam se toni ni thengra thade. Hello. Tam khali amoro le suka, naisingma balok suka, tam kunda suka le ako. Oi, suka le ya. Ila jai to khana na. Ila suka na mana. Khare kono ya. Inde. Ni phone ko kichi kasa. Mobile de kichi tu ling sa baba. Inke tam call se khaimiya. Mobile se silent tong na. Ano kare onyo bula hano to hanai di. Board pura wallpaper se nini tu lage sa. Mano ai span nung ya khagai brui no nai tini. Bak khaga sen nung. Au, saimang khasla on tomo. Tungdi nung, klar nung tungdi. O, ase ta kui di klai, nai di. Ha, klar nung ko. Ah, naithogo. Wngkha hindi. Ano mama babu song kani sin sai tong bile. Tamne, uma. Nwng nogo saya da? Ang khe bai nogo sarangna ba ma babu songna ba. Wngkha. Hingke nwng tak kaijak sina chwla bai. Nini na ama babu song samaya da. Nwng kaini hamjak lai hwnwi. Ang khe tam khe saimana ba, ma babu sing khe bani sarangna ba. Hai phano ta. Ba, bahai khe nwng le kaijakna hwnwi aswk gosika ba. Ta khe kok mani ya da. Tam sani ya da. O, nwng o chwla bai tong sini khe thangkang. Haya ko ta thango de. Thangkang. Ba, borok tam tak pai ko thani sing nasing man bile. Bang bodol bodol ang khe to Bison bo hamjak diya. Phagwa khai thang so tebo dine dine. Bongno log rima rima. Hei, tam pai le khude. Hajing sim nasing man 2 ghonta hing tongkha. Bore, te kisa? Dari phaisi de. He khe ang thangsi nai si. Ye, guitar bo tamo chaliya se. Sima tongnai. Buhuru phaini jani silekha. Sobo jai da. Sobo da hai. Asa na tigi. Lengkha da. Da to hai lama kolom hin khijaknai. Athuk kwrwi kwrwi khe bo nukha mwchangya. Nwng gana kwrwi khe bwkha se tongphiyani. Thut nwng bo hai. Kubui se. Tamo ayang nahar tongkha, yang nahar de. Atwi tongwi nang nini da. Nairok kisa kisa. Tamni rok bai chakha kha. Dalok si, dalok si. Nang borok khe kaham kwrwng bai joto. Tai nogo tamo uro phainani. Phainani ta hwno din kolokma tong kha. Tam din kolokma omo ni sana nango botino. Nogo bo ya ma saichung tongo. Phaipai hin nogo. Nogo rok buru phainani. Phanta. Ya nogo ama saichung tongo. Hwnkhe tamo sung dokha ba. Doma kogyo. Tam bwkha o kisa khep khemu ta manu yanani bo. Ni tam su bujiya ba. Akon himdi par rok bere phele gana. He ang thangya. Tamni. He ta. Kirjakma bwrwi slai barai nung khe. Nini dol rok khe? Bo malai tong tong yango. Ba. Akon hindi chwng berai rega na tai ayang rok. Hindi. Kok ta sara ang bai, kok khagla kok receive khaitiya. Kok bajan kok khaika, kok receive romya. Ta khaika ang logi wa. Tamo aswk mwkhang thangma. Khang swng. Chosma swng, mok sem khang swng. Kun nang lai? Borok lai ni chung ni le se tung. Nai mang nang rok le. Sido, thik nang nang to ba aste aste. Igola phailega. Nang le phila. Tamo lai se norok mok lai ja. Kono ya bai. Hai. Tamo. Bigo borok le. Wana kha. Ha uble, helong ble pa. Ayo, klo do boni roni bu no khu kaisa supai mung do. Kau sopi tongkha ra. Ma bere liya. Tamo, tamo khe norok asole sai khwnarwi ba? Mwkhang bo kosom kosom no nang tamo hai nokha somtwi somjak. Masa khe bo warik warik buini se bara tamjini bo wnglaikha. Ani gela ang tei phaimang lakha. No ani tongmung rok ang gwdal jakya mokol. Ang nong hai sa saka aswk tak 18 bosor kaya sa bwrwi ta hamjak ni hinai. 18 bosor pani kaya, 18 bosor pani kaya. Butai kar tung ani nai ni do. Ani batar ka tung nai do. Ang nong no. Jesu bo hamya wansugo. Chwng hai khe tongdi ba, walaina nangya. Kunu mokna nangya, direct hati khusi. Direct. Mama, rai, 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 bukhumi rai, bukhumi rai. Mo bai mo bukhumi jai mo sancha. No, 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 hamya wansugo, tos tongdi ya. thangkha. Nokbo swnamnai kwrwi. Chini chobela supaya kho ble private. Ma? Supaya kho? Supaya kho. Bon dolo nuro se ha tong nang ya khe. Hai dong kasto. Nwng thangnai gira di. Ang khe bro thangnai gini ba bro goro trugwi mang nai ang khe. Bro ba ha tong kha bro. Phainai nai bo. Sarwi rok sarai bo. Ya tabu pesa pia kena bergi pesa pia. Yang khe ma kaji yang mani ma kaji na phari tong. Kon o tonga tu. O noko babu sura no se tonga tu. Pore tonga tu no. Twi phaikha, twi phaikha. Twi phaikha. Twi phaikha, nokni. Nokni. Buini manwi rok khokto. Are buji di nwngbo, twi phaikha. Nogo kam khainai. Bwrwi do. Ee, bwrwi. Bwrwi. Apa, apa sidi si. Sino. Ta sakodi. Iro twi lama go. Nono spa bwrwi ya di ni photo bo. Are twi phaikha ka bole kaijak ni sinai tongkha. Twi phaikha. Bini babu songbo siya. Ai, phiro di, phiro di. Phiro di, tlang ro di, purbe bro go jaga go mango. Manung ba lekha se poren thango, bwrwi de poren thang no. Bwrwi de poren thang. Lekha poriya nwng bwrwi se pore na do. Ai, phirwi di, ang siya. Nwng cha cha rwmung ba tobo bwrwi lago, spa cha rwna. Wngkha, ang rwkho sinai bono. Oi, phadi, phadi. Mandra masani let mas. Kok sri sri salija. Nwng sala bwrwi topho. Ma? Tobo do boni bwrwi tongnai somoi. Tobo. Hwnkhe ang khe twma khainai, je pori tongnai, ang bo bwrwi rok hamjaknai nango. Ba. Nwng bo kosto man bwle dili dili, nini nwng kosto wngya da, ang bo bwrwi naikha. Ai, phiro bidi, phiro bidi. Buini bwsa twino phiro bidi. Nwng khe broni chwngla, mwrwk mangjalang. Nono ba ma phara chaya de. Ai nwng khe tobo broni aswk bwrwi bwrwi wng sala. Lar gidi buini bwsa twino. Bo se ro tobo bwrwi lanai somoi. Cha cha rwmung sukhe bo. Cha rwmung sukhe se tophaio. Phiro gidi thangdi. Phiro di, phiro di. Tobo phiro gidi. Bai au khe sarwi wng sakhe ma pha che sano. Namno bro. Bro, nung se hangju jalong bno, mwkhang ju karno sokaiye, moko sisna jojo khiyo. Murku se da, chuk to khiyo pha. Bro, nung hangju lang. Nung khe bro, nung se hangju to lang. Bai, bo khe bro, nung aswk bno nung hangju lang. Ang mwkhang nugwi hangju ya, bwkha bai sa hangju lang. Eh, ama taring khudi tobu, kaibo kaijiya bai. Ta phaim bai. Tlang rwdi, tlang rwdi. Bo apa, bo apa. Nwng de, ang nwng de kaijaknai, bo ang si kaijaknai bile. Nwng khe tma sa kok saka. Nwng kaijaknai pa ai ya ko buini bwsa twi tobu. Ba nwng le ta khusi se ong sidi. Hamtwi kwtal mankha. Talai na hamtwi kwtal yang ni mai bo masa sinai kuthok kuthok khai. Ama nwng bo tma aswk thamchi ka ta, thamchi ta kadi. Nwng bo tabo aram se. Tei bo khong naiya, nwng bo phal naiya, mai mui bo sungna naiya. Bini mai mui sungna chai tongdi ya, Eh, naiya, naiya, twi rano naiya. Ade, tangle. Oi, nwng bo kam bo khaio. Bo. Eh, naiya, naiya, twi rano tlang. Eh, naiya, buini bwsano kwchak tlang si. Tma bujiya hwngo, ba, ba rok ba, ma rok ba, tma bujiya noro duijon. Borok se nwng se tma wngma hwn se. Tabo pornai somoi se bwrwi bwrwi. Klani, klani, tabo aram khaisi tongmano aram, nini hamjwk kwtal bo. Poreng se joma se class 3 kho, aswk se bwrwi. Bwlai, ngo achai khe matro se bwrwi rok twi phaio. Tma se Buini nukhung bai chini nukhung ya, bui khe doni so khe gorib. Wngkha norok tabuk kok salai di, chwng thang sinai phai. Borok hai kok salai nai phai. Borok phai tma wngjalon hinse, prik. Rang kwrwi puisa kwrwi o chwng to tma wng na. Mas bo paiya ko broni rang. Bo khe broni ang tabuk bwrwi bwrwi ma. Tab ma phasu paiya ba, bwrwi khe. Khna khe ma phasa na kwrwi phai no. Hindi, je thangura thik thang rang. Oi, nung bagra de tong.